ខ្ញុំកណាត់នឹងសាកល្បងលើកយកប្រធានបទមួយតាក់ទងនឹងឫសគល់នៃសេចក្តីទុក្ខសង្ឃឹមថាអ៊ីនធឺណិតម្ដងនេះមិនរករឿងអីទេចាស់អីសារយើងដឹងទាំងអស់គ្នាថាមនុស្សយើងសិតតែមានទុក្ខមានការលំបាកមានរឿងត្រូវដោះស្រាយរៀងរៀងខ្លួនហើយអាសេចក្តីទុក្ខនោះវាមានទាំងសេចក្តីទុក្ខផ្លូវកាយវាមានទាំងសេចក្តីទុក្ខផ្លូវចិត្តហើយឬគល់នៃសេចក្តីទុក្ខវាអាចយើងនិយាយដោយប្រយោលយើងនិយាយអូមែនអើចាំមើលអ៊ីនធឺណិតនឹងប៉ះជាមិនដើរទេមើលតើអឺ internet មិនសូវល្អពុតបស័តប្រហែលជាមិនអាចឡាយបានទេកុំដឹងបើតែចាំមើលបើសិនជាមិនមានបញ្ហាទេខ្ញុំគិតថាវានឹងឡាយបន្តទៅទៀតបើត្រឡប់មកវិញយើងពិចារណាទាំងអស់គ្នាថាវាអាចមានប្រភពមកពីខាងក្រៅសេចក្តីទុកតាមផ្លូវកាយក្តីផ្លូវចិត្តក្តីហ្នឹងអាហ្នឹងវាយើងនិយាយនៃសាមញ្ញណាបើយើងនិយាយក្នុងនៃធម៌អាចជ្រៅចាំយើងពិភាក្សាទៅមុខទៀតបើឧទាហរណ៍ថាបើយើងហូបអីខុសទៅវានាំឲ្យឈឺពោះហូបគីមីច្រើនទៅវានាំឲ្យកើតកុងសែអីចឹងទៅបើយើងឈឺកាយក៏វាអាចនាំឲ្យប៉ះពាល់ដល់ឈឺចិត្តដែរឧទាហរណ៍ថាបើយើងឈឺច្រើនឈឺយូរវាធ្វើឲ្យយើងកើតជំងឺ stress អ្នកខ្លះអាចទៅជាគិតខ្លីដោយសារតែរឿងឈឺច្រើនហ្នឹងទៀតក៏មានដែរអញ្ចឹងអាហ្នឹងតើយើងប្រយ័ត្នប្រយែងដែរជំងឺផ្លូវកាយហ្នឹងជួនកាលយើងផងការពារដែរព្រោះជួនកាលវាមានគ្រោះថ្នាក់យ៉ាងនេះយ៉ាងនោះទៅហើយដល់ពេលយើងអត់ព្រមទទួលយកការពិតហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងកើតទុក្ខខ្លាំងក៏មានដែរបញ្ហាមួយទៀតតកតងនឹងរឿងឧទាហរណ៍ថាសម្ពាធពីខាងក្រៅឧទាហរណ៍ថានិយាយពីរឿងការងារច្រើនពេកបើនៅស្រុកអាមេរិកាំងនេះធ្វើការងារពីបីវេនអញ្ចឹងទៅសំទំងន់ការងារហ្នឹងខ្លាំងពេកធ្វើឲ្យយើងអត់មានពេលសម្រាកខួរក្បាលហើយដូចអញ្ចឹងកើតជាជំងឺ stress រហូតដល់ជំងឺ depression ទៀតក៏មានហើយមិនមែនតែនៅស្រុកកៀងនេះទេនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងក៏ជួបច្រើនដែរខ្ញុំកណាថាភាពធ្លាប់ជួបអ្នកដែលមានក្រុមហ៊ុន3 4 5នៅក្នុងដៃខ្លួនឯងហើយគាត់ការងារច្រើនពេកគាត់អត់មានពេលសម្រាកខួរក្បាលសោះគាត់ទៅជាស្មុគស្មាញ stress គិតច្រើនគេងមិនលក់រហូតទៅដល់ទៅពេទ្យទៅពេទ្យថៃពេទ្យសិង្ហបុរីក៏ជួយមិនបានគេឲ្យថ្នាំមកថ្នាំនឹងបានទៅជួយសម្រាកស្រួលអីមកម្ដងយប់យប់អីចឹងទៅជួយកាលថ្នាំនឹងជួយលែងបានទៅទៀតពេទ្យឲ្យយោបល់ប្រហែលនឹងក្នុងធរដែរគឺថាពេទ្យប្រាប់ថាបើមិនព្រមទម្លាក់ចោលខ្លះទេខ្ញុំជួយអត់បានទេអាសម្ពាធការងារហ្នឹងគាត់ថាទេឲ្យទម្លាក់អាម៉េចបើជីវិតរបស់ខ្ញុំត្រូវរស់នឹងអាហ្នឹងហើយខ្ញុំគាត់ថាពីបធ្លាប់អាយុបាល់ថាលើរវាងសុខុមាលភាពជីវិតសុខុមាលភាពគ្រួសារទំនាក់ទំនងល្អក្នុងគ្រួសារជាមួយនឹងទ្រព្យសម្បត្តិឥឡូវយើងរើសយកមួយណាអ្នកខ្លះរឿងជាក់ស្ដែងពីអ្នកប្តីប្រពន្ធនោះពេលខ្លះប្រឹងធ្វើការ
trong ngọp trong ruo đập bây giờ lôi mình chậm cồn bên này chào cồn ở sơ miền tầm nẹt tầm nón rồi vua là rồi về chụp một cồn bàn chị ạ có sao cồn nâng vì ở miền mình nói xin chê tình ai cho mùi nâng ở bộ mặt đáy bê mặt đáy sạp tới vì mình đang chọn màu mưa có màu mai tiết ở trong cái nắng cả rừng sừng quỷ tha dương lẹ bong sọc phiếp tòa khuôn dương lẹ bong sọc cơ mà là phiếp chi vết dương lẹ bong tùm nẹ tùm lòng lọ khôn ông cừu xá đàm bấy đồ dược nơi trọp xâm bạch à, đà hỏi xông bấy thật thạp bàn màu trọp nông vừa mơ tới vừa vừa ọ cha vừa mơ tâu kì nhọp kì nhạy anh cơ bật mến bà nè khăn ông chặt bà dương nông vừa ọt miên ấy chỉ đông cầm phun khăn ông chỉ vật nâng sao chẳng bàn à, chung cái ná chào su xùm nú tư vinh tha à lời rồi viên sọc cầm mà là phép chỉ vật hay nâng trọp xùm bát nâng dương vô mùi nà thầm ám mẹn ai bỏ bong trọp xùm bát chào lê bà nè ai viết thở miên to lì dạp hiệp khăn nìa thật tá dương vô máu đầm bầy ấy à, thông tù bà nà thầm ám hiệp giờ này mà đã khắp bài thì xin ông mơ dương vô màu đàm bầy ấy à, ta dương mưa tư hực hẹ là ô bì mục nâng hay hơi khẳng khăn nông nâng vừa ọt miền ấy xa nâng vì miền này ấy ọt xa mẹp chì vật nâng chúng cá đó là bê ọt kết hướng khăn nông tùm nẹ tùm nô là ô nông khu xa hồ si miền miền mục miền mọt mến phân là tia mũi chạy chỉ bí đây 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 và buồn đói và buồn cồn đói cồn tới đàn chăng về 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 ở về ở này làm xa nằng nằng miền trọp nằng miền sầm bát nằng ngay chăng chúng ta còn là tiền từ lọp màu vinh tha dương dương miền ất tỷ pool pi khang khéo chỉ vượt bờ dương nằng ất tỷ pool pi ca nghĩa khăn ông chỉ vật đại dương thật tự tu khổ thân nhạc khá kia bì kê bọn ôn mai ơi chợ đôn mua chợ đôn pi kết bì kê kết làng chư khuôn ai kia kế rồi hốt đó lịch kia khuôn ai hay không là chụp chở rồi hốt đó nhạc khắc rồi hốt đó cao dương ngư từ sai bì xa đời xa khoa bì kê khăn bì trong cái giấy này mình bạn này tham mình ao khoa lên á vấn đề tôi là dương nâng khai thì chỉ mình nu miền dịch ở đây sốc khai thì chỉ mình nu từ chia tiếp ai ao nè đợt tây từ chia bàn vì ông mà đôi chỉ thật đam chư nâng tôi là vì miền sắc miền mình lúc ban kia mà chưa tới với kia từ chia bàn thôi bởi dương đi đâu cả hai khoai khoai mụn đã riêng phong hơi dương chọn ở kia nè đợt tây dương bàn sọc nóng với tư với mình rồi à nâng với chỉ rưỡng mùi của thân nạn đầy dương sả lãnh kế hay plịch sả lãnh khuôn ai nâng chắc mà nâng có nông thố lưu áo dương chế sả lãnh khuôn ai muốn nâng có nông mê ta phía vần nế ca chùm ra ơn sả mạc thị ca mạc thán lúc áo dưỡng chế xa lãnh khuôn ái dư tử bồn sân áo dưỡng nâng tử chạy chế tử bồn sân bởi dưỡng dạy xa mánh vì toàn là dưỡng miền lối tư dưỡng áo lùi kia bán hay dưỡng bữa dưỡng ọt lùi với dưỡng áo lùi kia mạch bán bởi dưỡng chọn ở kia bàn sóc vì toàn là dưỡng bàn sóc tử bồn sân vì toàn là dưỡng tử chạy và dưỡng sra sra vì toàn là dưỡng miền sạc ở đây sóc đô mô rùm mình nế khăn ông phá lời chạy sân tư dương ách phát đo phép thì chạy thì chung phép sọc đông rùm mình nế nâng đo nẹ đo tay chân về tôi là thầy dương riêng cực cồn chất khuôn ai nâng ngại bàn nâng nô sân dây chân mình anh ấy thà anh thầm mà này dùng kết tập bị khuôn ai mẹ nế dương thở tại rừng băng được khuôn ai môn nâng dương ách chui kê ở rừng băng bán vì đôi chì prasama samput trác đăng được khuôn ai sân bàn ai chui ở nẹ đo tay trác đăng cả
hỏi bởi dương cả tục mục rì phong hay dương trong ở kê sạp bài rì rì mạch bàn à nâng ạch tì bùl bì khẳng khéo và rừng rai khẳng khéo nâng vì ai miên ạch tì bùl lời chì vật bà dương này bà nê à phá lời chất nâng có ai bà rông chì ạch tì bùl mà lơ rụp riêng cài vinh đài ưu tì hò tha dương bà chất dương smok smai dương kích chân vì thua ở dương đi mình lụa bọ mình là hơi hộp bài mà bán vì tất chứ cái chứ chùm ngư phá cài tư vinh vì tất chứ à xe à xa vì tất chứ chư chọc chập đại chương vì tất chứ hợt họ thọc tầng hai ông ấy chân tư bánh ta vẫn nâng mẹ chi à ca rạ chùm ngư phá cài ý tế bánh ta chật nâng vì thua ở dương nâng miền bà nhà phá cài chẳng nâng tôi là dương bây giặt bây giải này nhưng mà xa chụp ấy nè chụp nè nè ẩm rích nâng của miền nè nè sọc mai nâng của miền vì tôi chìa hợt họ tổng họ vì tôi chìa nhé à nhò đáy chương vì tôi chìa quật thật con cá quật nhò đáy nhò chương chụp lan cả đạp lâu tê hay bà đây mà vô chẳng tờ nâng của miền nhưng dương rẽ xa tầng xong kháng rẽ xa tiền sọc phía phía cái rẽ xa tiền xâm biệt bị kháng khéo bị xâm đầy nẹ đồ tây dây đư đồn ấy thua ở dương mua mai cái đai cái hái nó bờ kết thao vì mình chỉ bị giáo chứ ít tế à nó dương bỏ vì trao tới cùng sơ vô bị sầm đầy nâng mau cặp chém bé đôn dương ở cái tích tôm đời xa bị sầm đầy kê nâng dương ạ này nhạt kê ai màu cặp chém bé đôn sẵn đàn chặt bỏ dương ấy để dương vô bị sầm đầy kê mà hỏi ai hỏi thừa dương chư chặt nâng dương ai vô bị sầm đầy nâng bởi kích thao vị chìa ca này nôm hay bởi dương khó men hay kì sẽ đầy thao ở dương chỉ ca cài tầm rỡ nâng dương ổ cùn kê thầy nâng chỉ bị đạt tư này dương bàn lọ bất nạp bờ sân chỉ kê miền bầm nón trong ở dương chư chặt chỉ bị đư đoan còn nè ở dương đại cả hai thế dương cùng sợ bạc phi ở bị sầm đấy nâng mà châu nó không bẹt đồn dương kháng phê ta dương ở vị châu kháng phê dương cả tục kháng ai hay to là dương miền bà nhà mà đầy không chỉ vật nâng ta chỉ vật nâng viên mẹn chế tạp bàn ấy đôi chất dương tròn là hồ tê mê ruột mũi để nôm ở dương miền tục lăng không chỉ vật nâng cứ tha dương tròn bàn ở ấy nâng đôi đôi để dương kịch đôi để dương bạch thân à chọn bàn chọn ơi cô nâng thư thật thư thật chất anh là hồ đây nâng thư là o đôi anh chọn bàn là hồ bộc lực nâng thở tại thư tam anh hơi hướng xây tầng o nâng thở tại ban đôi anh chọn hỏi chỉ vật nâng với mẹn chế tại ban đôi dương chọn là hồ đây là với thoa mà chiến với miên tầng giúp vì miền tầng ngày, vì miền tầng chuối, vì miền tầng đầm, vì miền tầng lõ, vì miền tầng cọ, vì miền tầng kê sờ sá, vì miền tầng kê nâng tìa, vì miền rô xì chẳng anh, vì miền rô xì khát, vì miền bê khát bàn, vì miền bê khát cái bảo chẳng tờ hay hay dương tự khuất thắc nhóm trong tại bàn lõ tê anh nâng sma nâng mình đu dùng bảo luôn thắc ngày ấy cùng lịch nhấn ta khi nhom sập yub na yub cổ máu hoặc nhom yub bao cái ban chieng tiết có ngày nâng bia mình phồm sập dường đài bia tây tam tầm nào thầm chiết chẳng ai hay mình nu đài khoa phải nhá nâng cứ thà say cứ thở tạ ban đôi anh chọn đài hay đo viêm bán vì khổ à thà dường bát na đọp hay bị ban tập bầm bảy vì khó hóa sẽ cái đây và thân à nâng dương ọt bố mà nâng dương cao tục
khăng mèn tèn chăng xưa là chăng bạch phẳng phè ấy ắt thế dương phẳng phè hồ si chọn bán mà mờn cho bán nó bởi vì bán tầm bảy bốn cũng ao đi cao túc chỉ mua à mà mờ để ắt hai plus sáu bảy chỉ mua nâng à tầm bảy bốn để dương rồi bán nè hai bởi dương mình chế prom chăng á tự đo ná có cả tục đài khi mà làm việc xả lực riêng bỏ sẽ thấy bỏ làm mong mũi đèn quạt miền prà đập cào đập quạt rô si khát ở mà cào quạt nó xóa bùm buồn cào bên nó quạt quạt khăn khuôn ấy quạt mua mau quạt đai prà mà cào đại khát đứng chỉ là tập phó quạt sầm lấp khuôn tiếng khuôn ấy miền prà bùm buồn cào nó khăn ông thần đi kia chẳng tài anh hát ấy ban đầu thân ạ sầm lấp khuôn anh quạt miền sài gòn tục tam phơi chết đấy quạt mua mau quạt đai hái quạt mình prom từ tu cá bật nâng à quạt chọn ở bàn đôi ở vậy để quạt kịch này hay hơi rướng với mình ai bàn đôi quạt kịch bàn này anh nâng bớt xanh gì dừng vậy vì dừng chỉ con với nhá dừng chỉ con yên ấy dừng nhom chọn bàn ta sẽ đám ấy bị yên tôi sẽ đám xua tôi chỉ con tôi một cái nó đua lại vừa dừng chọn bàn ta sẽ đám chỉ con thế đua lại ai buộc nhom bị yên tới chuyện có đùa là chứ tôi là về miền bà lần đầu tôi bị sinh dị dương dậy bị hưởng lược đầy sầm pè nhé vì tôi là lược đầy hàng đám mà hàng chuyện mọc tụt cho mỗi hàng đám hàng mặt thoại hàng mặt thoại phép thuật là chủ mùi cứu thầm đất hình như đá nó gọi lược mà chứ thà chẳng chỉ vẫn đang về miền tầng chuyện về miền tầng đám hay chẳng biết tôi là cùng khnía tới cả đà chẳng bàn chỉ sầm pè bàn giá nát chỉ vẫn đang với tôi là miền bà lần chẳng miền bình nhà mùi chẳng tư bà sẽ cái tục nóng viên mình sẽ nhuom nhì phơi chặt dưỡng khẳng hai bờ dưỡng bao thuy aoi áp hiếp mua mai cái đại cái hai nhưng mà chô nóng chặt dưỡng chỉ bị chấm á to chặt mua mai on chặt là tu là u là toàn một thoải cứ chờn đai khỏi phơi bụi bà rầm mà chôn mà khôn ông bé đông dương nâng cứ tha bụ bê bê xa khmau nâng vừa mò chuan chli cặp chém bé đông chất sẵn đàn nâng tùm ai miền xa lấy tế bờ khân sân chỉ khơi như rụp riêng chất nâng cứ tha chém đôi sạch nâng lời chrôn chăng à bụ ạ khó xa tăng ọ nâng vừa mò chém chất bà dương on chất ở trên này là dây đam ý ô chạc cho mưa hướng đâu có hai à hướng kích rồi vừa rồi với một mai này là nâng tư ơi đôi xe đôi khai đạch xe nhưng ta miền miền xe tục cắt thật chất nâng cũng ở việc kích hướng ọt bị giao chứ hướng đai khởi hướng hô áo ấy thế ọt thế cứ thật xong pin xong bông bông mô bao khăn ông khu các ba nâng dù dù tớ sát tớ xâm rạm trong khu cơ bào nâng à nâng tôi là dương hiện đỏ khá à xe mọc xe máy chắc bạn thuật tôi vô xe mà đầy màu đỏ ô khăn màu ạ yên yên đăng ô bụ khổ rộng chào khôi nhưng mà chỗ chỗ khu cơ bào chỗ tế hành vậy đó mơ một vìa đã tớ hiền dìm xong tớ sọc dìm anh chênh màu anh plet bán này tớ vinh ô chân này anh kìa màu ô anh này mục khôi màu anh ô anh này sạch đài ô anh này mục khôi đá tớ hướng nó chóc bê tớ bắt tớ tớ cũng mau luôn anh chân bê nhờ ô anh này phải ớ nơi dưới nó chỗ chật cao tục môn rương toàn màu vẫn đề cao tục môn đó nâng màu để ta chăm sai đấy chăm chuột cái này hướng lo khỏi chăm sai chăm chuột cái này rồi vui vui giặc cứ chơi đâu rồi tiền máu nên ta cụp tới vui vui chơi pê mau chẳng smart đầy nâng chui tụt đồ chiều xong rồi sọc nơi một tia dương cà pê của mọi chào mọi châu lùi dây văn nó không tia dương chẳng hay ô tô bập tè nâng miền nhiều lò lò màu
យើងឧទាហរណ៍ថាប្រសងមានសិលធម៌គុណធម៌អ្នកទូចអ្នកធំស្ដាច់អីមកយើងសប្បាយចិត្តទទួលរាក់ទាក់ឲ្យនៅក្នុងផ្ទះជាកិត្តិយសដែលយើងបានទទួលអ្នកដែលមានកិត្តិយសធំធំអីហ្នឹងមកយ៉ាងណាក្នុងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងបើឃើញមានគុណធម៌ចេះជួយសង្គ្រោះភាពរស់រាយរាក់ទាក់រឹងប៉ឹងតស៊ូខន្តីអត់ធន់យើងមើលទៅថារឿងអត់ធន់នោះវាពេលខ្លះគេថាអន់មែនទេគេថាអាហ្នឹងអាចគ្រប់គ្រងកុំឲ្យខឹងបានឯហ្នឹងលក្ខណៈសម្បត្តិរបស់មនុស្សខ្លាំងណាមែនមនុស្សអន់ណាណាអូដឹងក្រមនឹងក្រមល្អមកហើយយើងមានសន្តិសុខមើលភ្ញៀវមកលេងផ្ទះចិត្តរបស់យើងអញ្ចឹងណាហើយដល់អញ្ចឹងយើងហៅមកចូលឲ្យបានច្រើនមកហើយតើកាលណាមានមនុស្សល្អចូលមកក្នុងចិត្តរបស់យើងភ្ញៀវល្អល្អចូលក្នុងចិត្តច្រើនអាពួកខ្មោចព្រាយបិសាចនោះមិនសូវចូលទេហើយមានខន្តីមានសេចក្តីអត់ធន់មានបញ្ញាញញឹមរស់រាយរាក់ទាក់រឹងប៉ឹងហ៊ានប្រឈមមុខចំពោះការពិតរឿងល្អឬមិនល្អរឿងរស៊ីខាតចំណេញគេធួត្រូវចិត្តខ្លះមិនត្រូវចិត្តខ្លះចឹងគឺថាយើងរឹងប៉ឹងយើងអាចទទួលយកបានអាហ្នឹងយើងឥប្រមូលក្រុមនឹងមកច្រើនអាពួកនេះចេញអូតូម៉ាទិកចាចេញមកវាមកទៀតគិតច្រើនអាស្មុកអាស្មៃនឹងមកទៀតបលិសចាំតាមដានមើលហ្នឹងយូរទៅអពុនេះខ្លាចប៉ុន្តែត្រូវតែមានស្មារតីត្រូវមានបញ្ញាត្រូវការស្ដាប់ធម៌ជាប្រចាំត្រូវការការភ្ញាក់រលឹកដាស់តឿនខ្លួនឯងជាប្រចាំត្រូវការសែបគប់មិត្តល្អជាប្រចាំមានពេលធ្វើសមាធិអានសភុធម៌នៅក្បែរមនុស្សល្អហើយស្ដាប់មើលរឿងណាល្អល្អល្អល្អល្អចូលមកហើយប្រាប់ចិត្តប្រាប់គំនិតនឹងថាអ្វីនឹងវាមិនមែនចេះតែបានដូចចិត្តយើងចង់រហូតទេកុំឲ្យប្រាថ្នាចង់ថាស្អីស្អីត្រូវតែបានដូចអញគិតណាអាហ្នឹងมันអាចបានទេអាហ្នឹងកើតទុកខ្លាំងហើយបើនៅក្នុងធម៌លោកហៅថាតណ្ហាសេចក្តីប្រាថ្នាអីចឹងតណ្ហាហ្នឹងវាមិនមែនតលមានរឿងប្តីប្រពន្ធសង្សារអីទេតណ្ហាមានន័យថាសេចក្តីប្រាថ្នាចង់បានអ្វីនឹងឲ្យដូចដែលយើងគិតនឹងអាហ្នឹងវាមិនបានទេគេមិនមែនចេះតែធ្វើត្រូវចិត្តយើងរហូតទេខ្ញុំគិតថាភាពនឹងអាចទទួលសំណួរខ្លះបើបងប្អូនមានខ្ញុំគិតថាថ្ងៃហ្នឹងសំដែងខ្លីឯងមើលតើពេលខ្លះនៃ TV លក្ខស្មីថាពេលខ្លះទប់ចិត្តបានអញ្ចឹងបដោយតាមនឹងទៅទៅដល់តែកើតទុកច្រើនពេកគិតអីលែងយល់គួរយំអានោះចាចិត្តនឹងវាសម្រាប់គិតអញ្ចឹងវាលើវាប៉ិនគុំបដោយដូចខ្លែងដាច់ខ្សែអាខ្លែងដាច់ខ្សែអានោះពិបាកមែនតើបើវាគិតទៅអូចិត្តអញគិតច្រើនណាស់ស្មុគស្មាញនេះតាគុំស្មុគពេកស្អែកជួបរឿងអីដោះស្រាយរឿងហ្នឹងទាញវាត្រឡប់បើយើងដឹកគោឲ្យស៊ីស្មៅតាមភ្លឺសែអញ្ចឹងបើគោនឹងវាស៊ីស្រូវគេទាញខ្សែមកខ្សែហ្នឹងជាឈ្មោះនៃសតិស្មារតីហ្នឹងទៀកុំកុំកុំកុំគិតខឹងកុំគិតច្នៃគេអីចឹងទៅអឺនេះយើងត្រូវរៀនសบายចិត្តនិងសមត្ថភាពដែលយើងមានហើយយើងក៏មិនចាំបាច់ទៅប្រៀបធៀបជាមួយនឹងអ្នកដតីខ្លាំងពេកដែរតែកាលណាប្រៀបធៀបតិចជួនកាលធ្វើឲ្យយើងអន់ចិត្តបន្ទោសខ្លួនឯងយើងអាចរៀនសូត្រពីគេបានឧទាហរណ៍ថាតើគេធ្វើម៉េចដើម្បីរៀនប៉ាកែគេធ្វើម៉េចដើម្បីរស់ស៊ីមានគេមានចំណេះដឹងអីយើងអាចរៀនសូត្រពីគេបានប៉ុន្តែកុំឲ្យប្រៀបធៀបដើម្បីបំផ្លាញសេចក្តីសុខផ្ទាល់ខ្លួនណាដើម្បីថាបន្ទុចបង្អាក់ខ្លួនឯងថាអូយអញអន់ណាស់ជីវិតនេះគ្មានន័យអីទេគេល្អជាងអញអីអីអីចឹងទៅអាហ្នឹងมันប្រកែទេអូហើយតើយើងរៀនលះបង់ការប្រកាន់ហួងហែងខ្លះទៅมันសូវកើតទុកបើឧទាហរណ៍ថាយើងគិតថាអ្វីត្រូវតាបាន
đôi ở vậy để dương chọn bàn côn thờ ta đạp dương nẹ cầm bộ quốc thờ ta thư đôi chặt dương hay ở vậy vậy trời ta đôi anh đừng ngó đôi anh kịch đừng ngó anh ứng mình bán này dương bộ quốc chia cả tục khăng mình khan này bị pru ở vậy vậy viêm mình chết đã bán tam dương chọn là hồ tề vì miền bắc khác cái thư trời chặt dương vì miền bắc khác cái phơi tỏa chặt dương chẳng là nắng rực nắng chỉ riêng thom mà chiết chẳng to là riêng riêng rẽ xa lùm nâng tầng song khang bảo ưu thì họ thà miền kề xa xa có dương mình chô bế hay bờ miền kề nần tí có dương mình mua mà có đại khai đại dương riêng tự tu sqa cả bật này chỉ vật thà trong chỉ vật nâng vừa miền tầng giúp vừa miền tầng ngày vừa miền tầng đại vừa miền tầng tự chạy vừa miền tầng ló và miền tiếng ngạc khó ai đã bị dương tự tu sqa cả bật này chỉ vật nâng dương vừa mình sơ bị bạ khả lạng này dương dương kịch dương sơ anh dưới là ủ bà mạ ủ thị hoa ta nơi bê lình nghĩa bờ lúc chứ hay bờ dương khinh cả nạt xài mà cả nạt dương mưa tới bờ lúc dương sơ màn ta bùa hay dương khả lạ chạy bên đó bây giờ cho công tạ phương tức sắp tới phương máu dương khuyên thay chỉ xài cố vậy mình chỉ bu hết đó bên đó đời sau việc ngay cả ngọn dần tới dương xa màn ta chỉ bu chẳng dương dương mình sẽ ca túc cái đấy dương mình ca túc mình phay mình khai tới vì bu vì dương đang thay vì chỉ xài cố dạng ná không chỉ vẫn đang coi chẳng đây mà nuôi dương đây là miền là nguồn trở á dương chọn bạn ta lo dương chọn bạn ta sợ xa dương chọn bạn ta chậm này như dương chọn bạn ta chu về bên nó không gì vết nó viêm mệt chứ tại bạn rừng lo chẳng là hồ để về miền pê thử cái nền tì rồi si kha rồi có thẻ bon thẻ sạ rồi có miền rừng prot prai chẳng hay đọc bây dương ọt prom tà tu dương prom tà tu tà mạc kháng bài chất tà mạc kháng hay dương ọt prom tà tu mạc kháng tiết nâng à nó đôi chỉ dương chỉ còn chứ hay dương yên từ một tháng à nó đua lại chỉ vật dương đua lại đời xa dương áp rôm từ tu tầng sòng kháng bớt sân vậy bị chỉ còn với ở rẻ xa lùm nứng hay dương dương sờ lạnh từ một tháng hay dương dương áp rôm từ tu một tháng tiền à nó có chỉ mê riêng chỉ vật mỗi đời dương thở rẻ xa chật khuôn ai đây nè mẹ nè xua ta nè nâng ai bộ bóng bóng miền sầm nụ ấy có dương ai dương lượng mà xu bàn á thì mà phép nâng chỉ dân trả lại tam sầm mặt tập hiệp để ai trả lại bàn nâng ta chọn bàn rùm ngọp sẽ gây sả lạnh lúc chắc sầm mặt tốt bớt sinh chung cả sông giờ nóng mơ đâm bây sầm nọ cái mơ xu sầm nụ bàn ấy chắc anh ấy phải một bạn mơ tị giờ chơi iPad cái này chẳng bạn nâng bộ mình đang chụp ôn sợi được chụp ôn pro hay suy thần bay rụng ngọc cái sợi lạnh anh đang về chỉ thòm chiết chặt đang vừa miền là cá chộp chấm bẹt đang bị cầm nào ớt mau để sai dương toàn lẻ ở đang anh đang vừa toàn là thay dương dị diêm bị già na thà cá chộp chấm bẹt đang vừa chỉ hại nom ở cá tục ôn mà cho bờ dương tầm tình tu sạp iPhone mùi hay sạp cọp chùa này thẻ tài rực cọp chùa này tài chào luộc tài dù bất chí khát tốc á mạch bản khát tốc ta màu bì việt thay dây chờ chứ nâng tức màu bì dương giả lạnh về bản dương khát tốc chẳng về tòa tha riêng cắt bà thòi khá bà ưu tòa tham miên là bò miền buồn miền cồn miền trọp sầm bát coi dương cầm ao huông hai thảo ở vây vây thời tập bàn đồ dương bát thanh á mình ai chứ cồn ai trọt từ bề nam mũi hay bờ dương bàn triềm tục á hiện còn đặt phép chụp tòa lấy nè đài miền chạy pro mình nè slap hay đó miền tầm mình nhẹ hay đó bị slap tới cột cả tục mình tên cột mình đái cứ tha chào slap
មុនគាត់គាត់គិតថាគាត់ស្លាប់មុនចៅបន្ទាប់ពេលចៅស្លាប់ទៅគាត់យំយំរហូត2ឆ្នាំមិនបាត់ទេអាដោយសារការស្រឡាញ់ជាប់ជំពាក់ហួងហែងខ្លាំងហ្នឹងអញ្ចឹងវាតលថារៀនរៀនសម្លឹងមើលថាការជាប់ជំពាក់ហួងហែងខ្លាំងហ្នឹងវាជាហេតុនាំមកនៅសេចក្តីទុកយើងមើលនៅក្នុងស្រុកខ្មែរយើងអ្នកដែលស្រឡាញ់ប្រពន្ធខ្លាំងមានរឿងជាក់ស្ដែងស្រឡាញ់ប្រពន្ធខ្លាំងដល់ពេលប្រពន្ធមានប្រច័ណ្ឌរឿងប្រច័ណ្ឌចោតថាគ្នាមានប្តីមានឬក៏មានប្រុសមានឈ្មោះអីផ្សេងទៅឬក៏មានរឿងរ៉ាវក្នុងគ្រួសារអីចឹងទៅក៏បាញ់ទាំងប្រពន្ធរហូតអ្នកខ្លះទៅចងកបាញ់ទាំងកូននឹងស្លាប់ទៅទៀតហើយក៏បាញ់ខ្លួនឯងទៅថានឹងមកពីអីតែមកពីយើងស្រឡាញ់ខ្លាំងហើយដល់ពេលគេធ្វើមិនត្រូវចិត្តយើងណាដល់យើងកើតទុក្ខខ្លាំងមែនតើដោយសារតែយើងជាប់ជំពាក់ខ្លាំងអញ្ចឹងតើមើលឃើញថាការជាប់ជំពាក់នឹងជាហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខទៅវិញបន្ថយមកបន្តិចវិញនេះឈ្មោះសុជាតិសងខ្ញុំកណាប់រត់ម្ដាយឪពុកមិនដឹងកម្មអីពីជាតិមុនខ្ញុំតែងស្ដាប់ទីគុណជានិច្ចដើម្បីរងងាប់ការជិះចាប់ហ្នឹងហើយមានតាយើងរងងាប់ចឹងមកទោះចាស់អរគុណច្រើនណាមើលចេះសនុកមើលជាងណាហ្នឹងហើយខ្ញុំកណ្ដាលធម៌ភាពព្យាយាមឆ្លើយចាស់តាមសំណួរដែលពុទ្ធបរិស័ទអាចសួរបានពីរឿងការព្រាត់ប្រាសនេះគ្មានណាអាចជៀសផុតបានទេវាជារឿងធម្មជាតិចឹងដើមឈើវាដុះហើយវាគង់ងាប់ទៅវិញរបស់ប្រើទូរស័ព្ទយូរយូរទៅគង់ទាំងខូចឡានយើងបើកយូរយូរទៅគង់ទាំងដល់ពេលត្រូវបោះចោលបាញ់និយាយថារបស់ទូចតាចទេសម្បីតផែនដីទាំងមូលហ្នឹងថ្ងៃណាមួយគួងត្រូវឆេះវិនាសអន្តរាយទៅអាហ្នឹងធំហ្នឹងជិតតម្រាំមកជីវិតសង្ខារយើងវាមិនទៀងអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គឲ្យយើងពិចារណារឿយរឿយហ្នឹងថាយើងនឹងព្រាត់ប្រាសនិរិះចាកអវ័យអវ័យដែលជាយើងគិតថាជារបស់យើងហ្នឹងមិនខានទេក្នុងពេលណាមួយមិនខានទេយើងក៏ថាពេលលើកអត្ថបទមួយពីទូទូ BBC ដែលលើកយកពីបរិះម្នាក់របស់ជននៅខាងអឺរ៉ុបធ្វើដំណើរទៅប៊ូថានហ្នឹងប្រទេសនៅចន្លោះឥណ្ឌាហើយនិងចិននៅលើភ្នំហ្នឹងទៅដល់គាត់ឈឺហើយគាត់ទៅប៉ែតហើយទៅប៉ែតពេទ្យផលិតចុះផលិតឡើងអត់ឲ្យថ្នាំគាត់ហូបហើយក៏គាត់ថាម៉េចមិនឲ្យថ្នាំខ្ញុំហូបចឹងខ្ញុំឈឺសឹងស្លាប់ហើយបានពេទ្យប្រាប់ថាបើចង់បានថ្នាំចេះត្រឡប់ទៅវិញអញទិញពាក្យថាខ្ញុំអញស្លាប់ឲ្យបានមួយថ្ងៃ5ដងហើយគាត់ចេះតែឆ្ងល់ថាអញឈឺម៉េចក៏ឲ្យទិញថាអញស្លាប់ទៅវិញបានគាត់តាមដានមើលវប្បធម៌របស់ប្រទេសប៊ូថានហ្នឹងថាប្រជាជនគេតាំងពីទូចមកដឹងក្តីពេលណាគេពន្យល់ប្រាប់ថាធម្មជាតិនៃជីវិតហ្នឹងវាតែងតែមានកើតមានស្លាប់ជាធម្មតាមិនដឹងថាស្លាប់ថ្ងៃណាទេហើយមិនដឹងថាស្លាប់អាយុប្រមាណទេប៉ុន្តែឲ្យមនុស្សម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងត្រៀមកាយត្រៀមចិត្តថាអាសេចក្តីស្លាប់នឹងតែមានជាធម្មតាដែរដល់ពេលគេគិតថាអើរឿងងាប់ងាប់ទៅគឺជារឿងធម្មជាតិអញ្ចឹងគេអត់ភ័យវាទៅជាគេនឹងអាយុវែងតាមកំណត់ត្រាពិភពលោកប្រទេសប៊ូថាននឹងជាប្រទេសដែលមានប្រជាជនសប្បាយរីករាយចិត្តច្រើនជាងគេហើយជាប្រទេសដែលមានសុខុមាលភាពប្រជាជននឹងខ្ពស់ជាងគេទៅទៀតអាហ្នឹងអញ្ចឹងតែមិនអញ្ចឹងថាគេអត់ភ័យដល់ពេលគេអត់ភ័យវាទៅជាគេមានសុខភាពល្អវារស់រាយវារឹងមាំទៅវិញដល់ពេលយើងភ័យខ្លាចងាប់ហ្នឹងឆាប់ងាប់បដោយហ្នឹងតើយើងមានស្មារតីមួយថាយើងស្រឡាញ់ហើយស្រឡាញ់គោរពម៉ែឪបងប្អូនហ្នឹងប៉ុន្តែ
cũng ơi hung hay tha thở ta nơi chùa mua dương là hốt mình bán này và anh võ nà cùng bán này to là dương riêng riêng phơi chân bạn bạn à ni miền bài chụp ôn pro nè em cái nám miền bài nhà cứ bắt bằng chân tẹt nông ca sắc xa ta thuê yang na bay rung ngọc bà rõ mà nâng trường riêng sốt nâng to là dương ta dương khơi sầm lắng khơi sả rạ sầm khăn về sân ta vờ bà u đó ta mía chắc á bạch pin nam một phép dương nghe cứ thay dương từ chi mía nâng dò bà đòi rồi có dương đăng mà không đầy nâng miền bông nung không tăng phật tăng thay tăng giúp tăng bay chỉ bàn chỉ vô tập bồn vô miền nắng giờ nắng vừa to là dương khơi thả cả sắc xa nắng vừa miền bây giờ sầm hẹp chỉ vật vừa miền bây giờ sầm hẹp anh nạc cốt vừa miền bây giờ sầm hẹp càng nghe vì thưa ao chỉ vật nắng bàn xa bị tục còn vào một sầm anh tới vì thưa ở dương nắng miền cồn tầm lại nhưng bờ bờ u thọ thả đồng thmó bờ kia mình toàn giờ từ lạ thế kia đã cho anh ở trường rồi còn kiện cùi nữa bị lừa đồng thmó năng tiền à và là bờ kia lạ hai tới chỉ một phần thuốc đồng thmó nắng với tới chỉ tì sự cả đã bố trí cái thoại một cùng à kì luật cho cung kì crab các bạn đào đầy chẳng anh nắng đời xa dương chả lạ rụp nâng áo tới chi vật thậu miền tầm lại rồi có chả lạ chi áp xa ra chả lạ chi rụp cô vọt rụp bà yoan đất lụ bàn lùi tới tiệt phong dạng nó mới dương to là dương khơi tầm lại với dương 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 chả lạ luôn ai dương chả lạ luôn ai ở miền tiền chùm này đắng miền tiền côn ở thổ à nâng dương khai tới chi mà nụ miền mà nụ bê chá à nâng cái thời ca ná mì bích nó mạch hai cái của cái vô cái rốt rô đài thì bắt đầu to là thật dương chắc luôn dương ở tư chìm mà nụ miên mà nụ bích sẵn mà nụ đài miên chìm này đang bật bật gót hai miên côn là thò lõ ai chỉ tì bưng rồi bỏ nẹ đợt tay bàn à nâng dương phẳng ai to su bộ bạ bộ bân mấy cái dương phẳng này miên ấy tiết đây bộ bộ miên xâm nuối của ai su bàn à nâng hiểu cái đàn pháp hiệp ai cho rùm lời tạm chìm này đăng xe mặt tập hiệp đại khuôn miền á anh đi miền bông bố nát thế để thập trong vô nằm mà chú mua chán chán nôn chìm hụt với anh không thằng ta tham miền thằng nằm phần này mình ấy thế giờ ai giờ thằng nằm ban tờ sọc mài nó nhưng mà nằm phép thử tới số khám hàng ngày tìm một thầy đang chạy đi Boston tới miền Bắc lấy châu rùm là con ông cảm thấy bọn năng miền bông ôn mà nãy không cần làm miền sầm nù bụng mặt đáy tay tệ bật sứt sợi phiệp côn bị tay côn mưa từ mặt phe luôn cứ bụng mặt đáy kế mình bật sứt chân tê tay côn nút từ bài chật bẹp na sầm lấp đã sai anh đôi chân ca không cần làm pháp phiệp nơi không hề đại nơi sọc sài nâng khu xa khi mà nào thỏa phiếp nâng mà ở nâng thì tăng trên kì kì ở cô đào liên châu cho nam chi mà tô bạc mà xa bạc tật bê dục là ở cô từ cái nó ở miền ấy thế miền là rõm hay nâng mưa video dục nâng ô quạt tăng tay mà xa ở cô chào nâng bàn từ mưa lè ấy cả nó như ăn chặt đấy nó khơi nổ kia nó mưa mai kia cái thua mưa mai kia cái tình mà tổ ấy còn chi hơi mai dư nó đu tăng tài nha dư đu hiện ăn chặt cho mọi quạt đấy và nó bị dương thông láng bạn đăng thảo à nắng với ai miền của thân ai ta quạt hàm quạt nắng đập bay tụt cắt cái lỗ ai cho ưu thôi cho cho nam chỉ mà tàu tơ khu thân bạ đây bạ trường dục lục tơ bình miên hương hẻo ấy tới về ai thưa ao dương nướng bắt bằng là cột tơ không nói nít nhưng mà thôi phải của mình miền này thay dương mai ở thờ tơ cũng bất sịt thằng strong mọi con thưa ấy em mà nè đó là dương bà lần đây dương tôi đã phiền tới đó thà
con thời từ riêng sâu thời thời thu tầm nào từ ngày anh ấy có dương mình ai hàm khoa đại công tư thời ta nơi bạch riêng bạch sâu đại thế anh ấy có mình cao đại chứng tỏ là dương miền hạt phò cho mùi nâng ở bụng đại hay có bụng đại nâng thời bị cha nà không ai ở quay chỉ ca sinh nhật chất bảo bụng đại đang strong ở đó ta còn rửa vô mục vị trí riêng nơi mà vị trí lấy mà ở nâng bắt quả con anh thở ta riêng đi con anh thở ta riêng nụ con anh thở ta đào phần này anh nâng ắt ca thế con nâng đùa là mà chỉ bắt vì sao luôn nhiều cái nào phải tiếp tục chụp chẳng ai mình prap thành nhà nào đấy mà nè chẳng all thở hiền là đây anh đi miền tiếp xa đúng ta riệp chậm cầm ru ở cồn nằm đó hay cồn vừa ở pin chất nâng ca nghiền nâng hay đó thưa tầm nào tới riêng bán bẹt cả đá tí của bà cháu tới từ hồ à nạp xe đã nâng khu thả mẹn tên chúng tôi là ao cô nâng riêng chưa mà chắc cả lời chỉ vượt luôn ai và nơi lô khẳng lệnh đấy cái riêng còn ba đường nâng cái ao cô nâng riêng sẽ mẹ chất ưu thế họ thật tiệu sẽ mẹ chất tăng bị tui mà mẹ rồi viên a bẹ cho mãi nâng mẹ chết ta rồi a ở cô bẹ tui tui ở dụ bị bệnh nam